Igreja Katólika Timor-Leste no Portugal sei servisu hamutuk hodi halo transladasaun restus mortais Bispu na'in-rua no Monseñór Martinho Lopes mai Timor-Leste. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, ninia vizita ofisiál pastorál no diplomátiku iha Portugal, ho objetivu hala'o enkontru ho Patriarka Lisboa nian, Arsebispu Évora no Bispu Açores nian, ne'ebé ko'alia kona-ba lori fila restus mortais husi bispu na'in-rua ne'ebé orijen husi Portugal, ne'ebé lidera Igreja Dioseze Dili iha momentu inísiu dioseze hamriik iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, iha mós Monseñór Martinho Lopes, timoroan ida ne'ebé sai husi Timor tan situasaun polítika husi invazaun no okupasaun Indonézia nian iha Timor-Leste. Igreja Katólika Portugal hatudu sira-nia disponibilidade atu kolabora ho Igreja no Estadu Timor-Leste ba prosesu transladasaun restus mortais mai Timor-Leste. Bá hasoru Patriarkadu Lisboa, Dom Rui, Patriarka Dom Rui Valeiro, hodi aprezenta ba nia kona-ba ita-nia planu. Timor nia planu, Kreda Timor nia planu, no Estadu Timor nia planu kona-ba transladasaun Monseñór Martinho tanba nia uluk hela iha Lisboa, tan ne'e mak bá diretamente ko'alia ho Patriarka Lisboa ninian. I depois ko'alia, haree hotu, i ami mós hetan oportunidade bá buka haree vizita ninia kampa, nia rate. Ne'ebé iha, ami bá hetan ninia rate, i depois haree tiha, ko'alia mós ho ema ne'ebé tau matan ba iha semitériu ne'e. Dom José Joaquim Ribeiro, segundu bispu Dili ninian, ne'ebé nia restus mortais iha ne'ebá, i ko'alia ho nia, aprezenta ita-nia planu mós ida-ne'e ba iha nia. I terseiru dia, Bispu Dom Jaime Goulart. Dom Jaime Goulart, primeiru bispu Timor ninian. Husi Lisboa, nia iha tiha Açores, Dioseze Angra. Entaun, tanba ha'u la iha, ne'e tempu la sufisiente atu bele to'o ba iha ne'ebá, sira organiza de'it Zoom ida, i Zoom ida-ne'e ami bele ko'alia ho nia, aprezenta ba nia ita-nia planu, ita-nia, rasa sira-ne'e, i nia kontente. Depois de vizita ida-ne'e, ita hetan, ita ko'alia hotu ho ema sira ne'ebé, bispu sira-ne'e hotu, ne'ebé hanoin la iha difikuldade boot atu bele halo transladasaun ba iha sira-nia restus mortais mai ita-nia rain. Igreja Katólika no Estadu Timor-Leste sei forma ekipa ida hodi halo preparasaun sira molok halo transladasaun. Restus mortais bispu na'in-rua no Monseñór Martinho Lopes bainhira lori mai Timor-Leste sei haloot iha Igreja Katedrál Dili, ne'ebé inklui mós ho restus mortais Bispu Dom Alberto Ricardo. Antes ne'e Arsebispu Metropolita de Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hamutuk ho Amu Bispu Dioseze Baucau no Maliana, hala'o ona enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, ne'ebé ko'alia kona-ba planu no prosesu transladasaun restus mortais Monseñór Martinho da Costa Lopes no bispu na'in-rua nian husi Lisboa, Portugal, mai Timor-Leste. Benvinda Ximenes, Mateus Romário, GMN.